Oke, guys, terima kasih kerana menonton video ini. Sebelum itu, jangan lupa subscribe YouTube channel Tumatik. So, hari ini sebenarnya saya ada adik yang kuat main game PUBG. Jadi, mula-mula saya tegur dia. Saya tegur dia, "Kau kasih kurang-kurang lah itu game kau itu. Nanti kau punya kerja rumah ataupun kau tidak dapat tolong mama, anu, apa, bikin kerja," saya bilang dengan dia. Tapi akhirnya saya gagal juga untuk memberikan nasihat kepada adik saya. Dan hari ini, kamu tengok apa yang ada di sini. Sebelum itu, jangan lupa subscribe YouTube channel Tumatik. So, adik saya call saya. "Daripada kau marah-marah saya, bagus kau support saya di dalam gaming saya," dia bilang. So, saya sama adik saya, kami buka page baru, page untuk gaming. Saya mau dia handle. Nama adik saya itu adalah si Ambado. Jadi, di sini, hari ini saya mau review lah. Tapi, geng, saya tidak mampu beli PC bah, geng. Sebab saya perlu duit tidak lama lagi. Saya perlu duit untuk kawin bah, geng. Jadi, kalau saya mau beli PC yang berharga 5,000, 7,000, 9,000, 10,000, saya tidak mampu, geng. So, kau tahu, geng, cara saya adalah setiap kali saya gaji, saya akan membeli sikit-sikit barang lah. Hari ini kita mau review, oke? Dan saya tanya adik saya, apa barang-barang yang kita perlu, dan dia bilang, terus dia kasih list lah. Jadi sekarang ini tinggal dua lagi yang saya belum beli, yaitu pertama monitor, monitor yang besar tu monitor. Yang kedua adalah PC, PC gaming. So kita tengok. So hari ini, oke, yang pertama adalah ini kamera. Oke, kamera, oke, kamera. Kamera ini adalah untuk kita, waktu kita live, kita tembak di kerusi kita. Harga kamera yang saya beli ini adalah 489 ringgit. Saya beli kamera ini di EWT, di sana Suria Sabah, Suria Sabah. Oke. Ini kamera, barang-barang yang kena perlu. Ini keyboard. Ini keyboard. Ini keyboard ini saya beli, keyboard komputer. Ini. Harga dia lebih kurang dalam 159 ringgit. 159 ringgit. Kenapa dia mahal, geng? Kenapa dia mahal? Sebab saya cakap dengan dia, saya mau keyboard yang tidak akan bunyi krik, krik, krik kalau tekan-tekan. Jadi, saya bilang sama dia, bagi saya yang tiada bunyi. Jadi kalau dia tekan, langsung tiada bunyi apa-apa. Oke, ini. Dan, ya, mouse. Oke, saya cakap sama dia, "Ada mouse untuk khas untuk gaming kah?" Saya bilang. "Ada," dia bilang. Jadi dia bagi ini mouse. Mouse ini baru 40 ringgit lah, mouse. Dan ini lagi. Ini untuk earphone, earphone. Earphone untuk kita di telinga lah. Ini. Dan mic. Saya beli mic yang mahal sikit, yaitu 325 ringgit. Kenapa saya mau beli mic yang mahal sikit? Sebab waktu live nanti, streaming si Ambado nanti, kami mau bercerita dia di dalam live. Jadi dia punya mic ada di sini dan saya punya mic ada di sini. So baru inilah punya susah mau beli barang-barang gaming. Baru ini yang saya terbeli untuk kali inilah. Kita ada mouse, keyboard, kamera, earphone. So, harap-harap masa akan datang kita dapat beli itu monitor dan PC dia, dia punya CPU. So, jangan lupa subscribe YouTube channel Tumatik dan jangan lupa follow page kami, Tumatik dan Ambado Gaming, di page Facebook. Subscribe.